Gyan dorson, dhormo dorson. Je Buddho hoi je, je more dege, te dhormogano dege. Je dhormogan dekke, te Buddhoreyo dekke. Se Buddho dorson suk, dhormo dorson suk. Sari arjo sottore je dekke, je je dhormo dorson. Potitto somutpanno je dekke, je je dhormo dorson. Sari arjo sotto gyanan je dekke, Buddho dorson. Potitto somutpanno gyanan je dekke, te Buddho dorson. Te Buddho ortho gyan. Gyanore dele, te sodhormogan dele, te suk oi. Te ini bekkani pap dhormo, monusso dhormo, sidu mukto noi. Te nirban dhormo, logottor dhormo bole. Logottor dhormo songe songe ke phol. Te trishna mukto, punojonmo noi, tarpor gyanan thai jai. Kene suk. Logottor dhormo songe songe je phol, trishna mukto. Trishna mukto ole punojonmo noi, suk oi. Te gyanan, te sebok de, te aro ole suk oi. Ei je songe songe phol loi jokke gyanan thai ebong trishnagan no gaje. Te trishna mukto oine punojonmogan noi, punojonmo loi no thele, trishna loi no thele. Gyanan dele hi, ei je logottor dhormo songe songe suk. Je dhormo gurinei punojonmo thai, trishna thai, ogyan oi, se dhormo duk, se dhormo phol nei. E pap oi jai se dhormo. Je dhormo gurinei trishna nei, punojonmo nei, ogyan nei, se dhormo suk, songe songe phol dayok. Orthat rag, dej, moho, ten no thaje. Songe songe rag nei, ingsa nei, ogyan nei. Rag mukto, ingsa mukto, ogyan mukto. Rag, dej, mohottun mukto oi no palle, manje nana pappani goron, era bidot poron. Rag, dej, mohottun mukto ole, ei je prokrito Buddho dhormo suk, santi, mone ragiba. Rag, dej, moho, ettun mukto oi palle prokrito santi pai. Rag, dej, mohottun mukto ole santi no pai. Tumi protteke chesta goro, rag, dej, mohottun mukto oba. Rag oye, mo sitto buat, ragottun mukto, ingse oye, ingsettun mukto, ogyan oye, ogyanottun mukto, trishna oye, trishnattun mukto, rag, dej, moho, trishna. Ittun jodi mukto oi palle, songe songe phol ebong porom suk nirban. Ei Buddho dhormo ei dokke, onyo onyo dhormo rag, dej, moho, trishna age. Buddho dhormor moddhe rag nei, ingse nei, ogyan nei, trishna nei. Ei je ta dhormo gobir gyan. Jara gyani, tara ta dhormo bujiba. Jara ogyani, tara pokke sombhob noi. Prottek Buddho gyan, sodhormo ole iho jibon porom suk oi. Sadhu bhagwan oye. Jodi egulo nei, ugulo nei, tahole tomar bipod, muribade, baji jebade. Tahole Bhogoban Buddho mote hotte tumi kul dhoro. Jodi kul no po, ei bipodot poribe. Te ekko Changma une kul no padonde oi. Changma mile ekko matric pojje, te ekka dami mukkiya, te di uye sidu uye sudu ma uye. Iya, ogoro dekke oi. Te koyek bojor uye goi, te ecche goi ar kune. Ekko ole huru huru mage kune. Te kiya? Kul no pai uye de sidu. Bujoj? Te sidu mui borgo doro du sunnonge rajyo bani yo hoye. Tara sidu miliya, iddu takke kiyo dibekkun. Bujoj? Dan goron lagi. Sidu kena sibe ase milebo pore. Te puri Pali, Tripitok puri ne MA pass oi. Te MA pass oi ai, kul mori giya. Te ke je bele than, ke je khabar bele ne ar negalon do. More borgo doro no hine bujoj. Kintu sikkito oran. Pali sikkito, Tripitok sikkito, eta MA pass, bujoj? Se anya miliya sagor bangot agon. Ta iddu takke bele ba dan goron de. Se sugun potte se khoroch sugun de sorkare. Boi dibo magana, habor subor dibo sorkare. Te magana magana sugun de poron, te je pare te sai, hona. Je no pare te hole yen negaloi. Ei, ta sidu je kul pan, iddu tun ta Tripitokko poron. MA pass goron, kene ekka kul pan. Te iddu se Changma milebo jeye te Tripitokko no parer, Paliyo no parer, hade te kul no pine idu icche goi. Era jubane yo kul no pine icche goi. Iddu bek kule gele kul pida goi noi. Bujor? Tale iddu te kauri jana. Ek gorattun tumi sigile, te bele sigen de tara. Tripitokko goda sutro, binoy, obhidhormo sigini ai, Pali puri ai, sigini ai, te ekka kul pai. Ar sini no sinile hul no pai. Ei je Changma mileyo pura hul no pai niki. Ei rajyo maneyo hul no pai, Poganda yo hul no padon. Ekhotta hoile Bangladesh bhikkhu une hul no padon. Te Bonobhante hotte Buddho hodani loi hul dhoro. Hul dhoro. Buja? E hul, u hul. Te sari ajjo sotto ogyan. Proditto sotto ogyan. Sari ajjo sotto bichar no gore. Proditto sotto bichar no gore, te oi e hul. E duk pa. Te sari ajjo sotto gyan. Proditto sotto gyan. Asoppai gyan. Sari ajjo sotto bichar gore, te ugul, ugul, ugul loi jebo. Te ugule, ugule, te margo phol nirban suk. Ugule. Te tahole mojje ekde pabo nodi, Krishna nodi. Te tumi e hul, ugule nirban. O hojong guroi. Krishna ba pabo nodi akkan gai. Tumi e huliye. Moge oi agode tumi e huliye. Mog boloi agode tumi hi? Te ugule oide nirban. Te tumi se agode e hulottun dege ugulo sukkuan. Hintu par oi no paro. Bujo? Ye nodir ebare bose babe mone mohon. Nodir ebare bose babe mone mohon. Egule bone babotte. Obare to santi suk jolonto jibon. Ugule to suk age. Kintu suk oine jibo, par oi no paro. Pap nodi par ole tomar ene bajei dibo, hona. Pap nodi par ole hi diye? Bajei dibo, bajei dibo ago. Ei gele bajei dibo Changmagun. Santosh, Porikkha, bujo? E Bangaluno bajei dibo, bujo? Ei je tomare hotte khullo, bujo? Tumi mui jodi hotte tumi egulo nei, ugulo nei. Te mojje ujje panit ago, negar baje tomare. Te tumi dubo lagoi, te khullo, khul kare hoi? Sari ajjo sotto gyan, proditto sotto gyan. Te sari ajjo sotto bichar golle, proditto sotto dhormo hal bichar golle, tahole khul lolle de. Bujo? Te khul bele, te basi no jeba de ya. Ari. Te tomar jotte khul judi no dhoro, te pabo nodi diye basi jeba goi. Ei, tomar duk gori degongotte, bujo? Te songkebe hojette, khul dhoro. Ha? Khul dhoro. Muribi a. Pabo nodi thele, basi jeba goi ha. Pabo nodi lenge Changma hodai, gorgojjiya. Angul sini dai. Pabo nodi, bujo? Gorgojjiya hona. Angul sini ni dai. Ei je pabo nodi thago, tomar nibo base, o bajon, bujo? Te tahole khul dhoro. Bujo? Te khul dhore dhuribe, sari ajjo sotto gyan, proditto sotto gyan. Ei gyan thale, te ogyan no obo, te khul pelo, khul pele te subo, te bichar guribo, bujo? Ei je tumi jotokkon porjonto MA pass no obo, BA pass no obo, bujo? Ei jale mui ekko sangotte Changma, mui ek sinottun dekkong. Ei to hoba mani, sekke mui sigun. Mot hebak, najibak, git gebak, prai mui dekkong Chakma. Bujo? Te sigun bekkun sangotte norok porjonto. Bujo? Ar bortomane uri mot hadon, joni lagi, iguno uri bekkun. Ei, tahole mui degongotte jara mot hadon, sur gotton, uon gotton, ta egulo nei, hona, ugulo. Te egulo nei, ugulo nei, sigun hi obo? Duo no oiya. Te baji jeba ken oi? Ei, pabo nodi baji, bole, e baji jeba de. Pabo nodi hinde hore, gorgojjiya. Angul sini dai. Ei je gorgojjiya. Ei je pabo nodi tumi paro ni ai. Ei bujo, bobo nodi dai. Pabo nodi to bobo nodi. Bobo nodi uttirno paro ni ai. Te nirbano kulo jodi poji paro hoi, tahole kali su holo de. Bujo? Ei jalai se Changma milebo, te jeda hono Burma. Burma jede ecche goi. Nei bela hono phul golaj mare. Ei, te hono khul no padon de, bujo? Khul no pele, ei lokke oye, bujo? Te mui bono rajyo bole yo khul no payo. Bujo? Sidu e buro je no de, khul no payo je bele mo thaure huyon de. E sino tumi da. Tara sidu milei motte, milei siye, e duto duri tara poran, MA pass goron, bujo? Ta khul pan. Ta idu tumi kichu sikke nei, bikke nei, tumi khul du heba, bujo? Tahole mui tomare khul kene duri ekka hong. Changma hodai ek koppiya. Suk no urim, ini bong no urim, pappani no urim, e khul duri bela, khul duri bela. Bujo? Ini jodi suk goro, bhog goro, pap gotte mane milei motte. Mile motte suk guribong, bok guribong, pap guribong, e hul nei ar tomar. E baji jotte iye bujor. Mile motte suk goriye, bok goriye, pap goriye, e pabo no goriye, baji jotte ai. Te muiyo no parong, aduri tomare. Gor gojja pani ulo. Baji jo, hola. Gai dui noi, bekkun dol ba sontos. Pojijja. Ulo, maniya, no maniya, si ono dol baji. Maniya ho, no maniya. Tara ono dol baji. Thauro dol baji, ho, thauro dol baji. Hola. Thauro dol baji. Te mui hoye de, hona, baji do dol. A khen gora muiyo duri jobar hon, se agonge ai. Eo de, na baji do tumi. Te bola ade se agede, mui khene duri dhore. Tumi do baji do. Hona. Te mui se agonge ki? Igun do duri be uai je. Gor gojja pani, bujho? Te Buddho hotte, pabo nodi ene paro. Ei je Arjo Ostangik Margo, sil somadhi progga, ibe bole pul, bridge. Arjo Ostangik Margo sibe je bridge, sil somadhi progga. Ei je bridge-o tumi thoi ago, thoi sibe je tumi par oi jagoi, te nirban, nirban hulot dholle goi, te suk. Bujho? Se bridge-o no thele, te kile par oba tumi? Sei par ole baji no unibo re. Te bridge-o di pullo di paro nai. Te pul bana puribo. Te bola bade ta pullo te bani. Jatti pullo te bani puribo. Bujho? Ta pullo te bani te paribo, bujho? Te jatti pul tumi bani no paro pullo. Ha? Te gor gojja bani gele gele bani no ba. Te baji gele sai. Te iye mui guri degongotte tomare de, sontos, hi porikkiya. Se iye baji, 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 baji. Te hi gurim be mui? Te mo hoda ekka duk guriba. Ami miley motte suk no guribong. Miley motte bok no guribong. Miley motte no thebong. Miley motte luo li no guribong. E ta hole hul, hul loi jare je, hul, hul bela de bujo? Ha, miley motte thele. Miley motte luo li goliye. Miley motte suk goliye. Miley motte pap goliye. Tahole baji jotte. Tahole hi diye? Udu poja gaj baji jaiba jotte de, horao. Poja gaj baji jaiba jotte ai. Se poja gaj baji jaiba hona duribo hi diye? Te boro baje sei agede de. Tomare poja gaj baji jaiba baji hor. Te sei baji jadonde. Ei. Poja gaj baji jaiba hona. Ei, ei, ya hi duk oye dhare? Bujo? Tahole gyan roi thale. Te baji jaiba tui. Bujo? E tomare se age tumi iya hui, e ogyan. Jai, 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 boi, thai, montri saheb esi lo. Jai, boi, thai, jai. Otta kuri. Tumi poja gaj baji jaiba baji jotte. Te mui bono bhante se agede bujo? Se pabo nodi, pabo nodi tumi paro de, eto gor gojje de, baji jor, mui tomare ar dui no parong. Bujo? Ei je pabo nodi, eh? Se pabo nodi kele, kele, udikko bolai. Ikko phul bana guri phul. Se pabo nodi ikko phul bani Buddho hoye. Se phul nodi paro de ugule jebade nirban. Te tumi jodi egulo nei, ugulo nei, baji jotte ai. Tomattun iye santos, porikkiya, igun, na, na, egulo nei, ugulo nei, iye baji jadon de, ugulo. Ki Sheikh Hasina, teyo baji jar, Khaleda Zia, teyo baji jar, ugulo. Tahole hi ona ekmatro sari arjo sotto gyan, protitto sotto gyan, ei gyanor darai te kul duriba, te ubai, amra ubai nei. Ogyan ole ho, te pap guriba tumi. Te baji no thero oi. Ei, te baji gele to hona duribo. Hona duri jane hona. Jado dor baji. Ei, hona duribo tomare. He? Tahole se dhorona hi loi? Kul dhorona to gyan. Se gyanan ole te kul bela, kul bele te pap no guriba. Te tumi suk obo. Ei je tomare otte se kul dhoro. Hi hoye? Kul dhoro. Hobordar. Gyanan ole kul. Bujo? Ogyanan te kul no pai de. Kul no pele te duk pai. Te tumi kul dhoro. Gyanan loi punyo ham goro. Bujo? Bujo de? Pap ham no gojjo ar. Onyai ham no gojjo. Bujo? Mui tomare hono din hingsa no guriba. Karore khoti no guriba. Harore onyai no guriba, uttom bhabe guriba, harore sotruta no guriba. Ei kul belade siye, bujo? Bujo de? Bujo do? Te kul bele saribo. Kul no bele e jotte je baji. E baji gele muiyo, mone honde baji gele de sei lage de. Baji, mui, na, na, tumi baji lage, mone honde sei lage. Ei hona dibo, boro bojje baji, hona baji jatte. Je dole goi atti age hona. Je dole goi dole thaiyo baji dibo hona. He? Je dole goi thaiyo baji dibo. Haje tomare dotte bole muiyo baji dibo, muiyo dibo. Na, na. Tomare dotte. E baji, bujo? De, accha, eta photo diyo yondu. E morottun. Mile ole amiyo photo obo. Bujo, bujo? Te ki hodo? Tara photo oine sugi agon doi. Udin ya 12 bojor mile une hodon de. Bujo? Bhante, morottune monje goi paron doi. Monje goi tara paron. Ami monje goi no pari. Mile une ki hobe? Morottune do monje goi paron doi. Mile une do patton noi. Bujo? Te tahole bujo, te amar ugoi hi? Monje goi no pari. Hona, morottune monje goi paron doi. Je 1 mas, 15 din te paron. Ami do no pari. Te amar hi obo? Ei ogyan, trishna. Te trishna somudrot tara kul no por tumi. Bujo? Unti jor kache Arunachal jor kache Dhaka jor, unti jor kul no por. Karon ogyana andarot hi guribe? Se anga hocche. Ta upoma. Anga hocche re. Ajar macche. Aje, ya, mek gojje. Hi Changma hoda hoide bugu ki andar. Mujungana no degede ai. E ogyana no ese to tomar mujungana no dego ai. Se andaro mai hi hobo? Bujo? Karon trishnat te kul no por. Te soma hoye. Tumi noi, Bangalore hunu badon. Bujo? Ta hunu badon ni? Se ek kul. Tumi jemon ogyan, tao ogyan. Tumi jemon trishna. Tahole, ijalai, te ekhon sondoro di jeni ho. Hujol ho. Te ta hoda hoda dhoro. Te ta hoda hoda dhoro, 8-10 bojore, 7-8 bojore, Debaditto Changma iye thebe jai. Bujo? Te ukkune jodi sondoro jai ho, accha, borja, tui ho. Ami ogyan. Ami no guribo ar. Te mui ukkune homme, phiri ale. Bujo? Sonto je porijoy di hon, je ami bondo gori bondo. E tui ho. Te mui ome phiri ale. Kiya? Ikko rugi. E thakke, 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 thakke phiri ale beri. E boro American doctor odo miliya. Te hoje, "Ai, doctor, je no, tumi biya. Phiri ale no beri." Dari do dotton ho. No paribo. E doctor je no, tumi. Phiri ale no beri. Hoye no dhuribo. American doctor ole gom guri paribo ni? E muiyo American doctor no parim. Pire gan bej oye de, bujo? Hona? Pire bej oye no parim, ar muiyo gom guri ar, bujo? He? American doctor hotte edok guri ditte sikha no goro. To je pire gan bej oye. Te age muiyo no parim ar. Tahole tomar degongotte gara jor, hudu ot, e udi no paribe. Ei, oto bajone jor, punojonmo bej jor, abar hi? Obaiyot porelloi. Te ini do MA pass, BA pass no bekkun. Obai hi? Ebong odo bajane hi? Bujo? Hi golle ami odo baje jebong? Hi golle ami obaiyot poribongoi? Hi golle ami punojonmo bej obong? Ei punojonmo bej oye. Age mo amolor moddhe, iyot to mui dego dangor bo. Boya jodi ho. Muiyo balti lak piyong. Bujo? Mui sakke 12-14 bojor obong. Chakma, edokke noi. Ubo dekko, heyo dekko thamde, sala gela. Sekke manuj kom be bujo. Si ubo de, dara yori no suni. Te ukure dekko ni idu, khadak khari, Changma dan janye guri. Te baddo oi ja guribo. He? Age mui nije dekkonge, sini prai 32 ingreji hoda. Bujhoj? 32 ingreji hoda. Kidi kere ubo dekko. Ubo dekko. Ama adaman doi akkan adam dode moddhe jar. Dor gore go hikate. Ja. Bujhoj? Sekke manujo hom. Thik ei. Sekke dinot kiye? Egari bui jung habon. Se no jiyon. Sudo gocche pan. Changma sekke suger oyon. Ehon puro duk padon, o? He?